Kas küsin sama küsimus ka sulle. Üks punkt on see täna võidetud punkt või kaotatud kaks punkti? Tere. Jah, ei oskagi öelda, et pigem selline, ma ei tea, võidetud viik. Et vähe võimalusi mõlemal võistkonnal, et selline, aga samas ei ütleks, et kumbki meeskond ei oleks endast nagu maksimum andnud, et kohat isegi väga robustne, et jah. Kalevi peatreener ütles ka, et polegi vist nii palju kaarte saanud sel hooajal. Millest see mängu niivõrd suur agressiivsus tuli? Ma ei tea, et kõik kanti vist välja, et kohe on siin puhkusele minemas ka, et võibolla sellest. Aga ei, eks see võidu tahe oli suur mõlemal võistkonnal. Ja kindlasti ka meie poolt vaatuna, et suhteliselt noor koosseis oli ka. See ka kindlasti sinna juurde. Ühte meest vahetsid täna sisse, pidid ta aga välja vahetama Rio Randa Kallast. Nägin, et teda putitati siin veel pärast lõpuvillet ka ja praegu lonkas minema, et mis seis tema on? Jah, et seal vist üppeliiges väänas, et seal värava situatsioonis, aga jah, ei oska praegu täpselt öelda, mis tema ka. Aga pigem tundub, et tõsine või mingisugust esialgset suudad, julgeb midagi öelda? Ma ei usu, et väga hull. Selge. Aitäh sulle. Luban sind koos meeskonnaga puhkusel ära.